Роман Петр Романов аатын сүгэр Дьокуускайдааҕы художественнай училище тэриллибитэ 70 сыла. Бу бэлиэ сылынан үөрүүлээх мунньахтар буолан аастылар. 1905 сыл балаҕан ыйыгар бастакы училище бастакы студеннарын сүүмэрдээн ылбыта. Онтон ыла сүүһүнэн худуоһунньуктар, муосчуттар, скульптордар, дизайнердар иитиллэн-хатырыллан тахсыбыттара. Үөрүүлээх мунньахха училище преподавателлэрэ араас сылларга бүтэрбит выпускниктар атын регионнартан биир дэлэхтэрэ кэлэн кытыннылар. Үбүлүөйдээх тэрээһин иитинэн маастар-кылаастар, төгүрүк остуоллар буоллулар. Бүгүн эбиэккэ төгүрүк остуол ыыттыбыт. Тенденция развития художественного образования России диэн. Онно документ оҥоһулунна уонна мнениебитинэн атастастыбыт. Үс уровеннаах үөрэ тохтуурга диэн. Уонна биһиги кинилэр ыалдьыттар буолан билигин эттилэр правительствоҕа, Сахалин правительствотыгар уонна культураҕа тугу биһи базабытын кэҥэтэргэ сөп түбэһэрдээх базаны оҥорорго бу оруолун уонна значениетын өйдөөн туран маннык художественнай училищены хаҥа дьиэнэн хааччыйарга диэн көрдөһүү туох документ ылылынна.